Korin Khristian hnenih Paul cakuat pahnihnak, bung 2 cang 1 in cang 17 tiang siarnak kan nei tlang pei. Curuangah nanmah riahsiatter sal ding hnak cun ra tlawng loin ka um sawn pei tiah ka ruattat zo a si. Ziangahtile nan riah ka lo siatter asile zoso ka lungawinak tuahtu a tang nawn ding? Nanmah lawng hi ka lungawinak a tuah theitu nan si. Curuangah ka cakuatmi sungah khan ka lung i awitertu nanmah in ka riah in siatter riangri ding hnakin ka ra lo sawn pei tiah ka ngannak a si. Ziangahtile keimah ka lung a awi tikah nannih khal nan zate in nan lung a awi ve ti ka zum. Nan hnenih ca ka rak ngan ah khan thinlung rit zet le awloksong in ka mitthli thawn ka ngan. Khati ih ka ngan tikah nanmah riahsiatternak dingah a si lo, nan parah ziangtlukin duhdawtnak ka nei ti hi nan theihnak dingah a si sawn. A sualmi ngaithiamnak. Mi pakhatkhat in midang parih riahsiatnak a thlenter tikah keimah parah a thlenter ti a si lo, tawkfang cu nan zate parah a thlenter sawn a si. Hitiin nem deuh ih ka ṭongnak cu a parah khauh tuk ka duh lem lo ruangah a si. Hi bangtuk ih riahsiatnak a suahtertu ih parah mi tam sawn ih nan hremnak cu tawkfang a tuar zo. Atu ih thokin rak ngaithiam uhla thazaang rak pe thlang uh. A riah a siat tuk lawmmam ahcun a bei a dong tata pang ding. Nan duhdawtnak kha a parah langter uh tiah ka lo dil hai a si. Nan hnenih khami cakuat ka ngannak cu ka thu hi an thlun ngaingai maw, ziangvek teu so an si ti thei duh ah ka lo hniksaknak a si. Mi pakhatkhat thil a tisualtu nan ngaithiam tikah kei khal in ka ngaithiam ve. Ziangahtile mi ka ngaithiam tikah ka ngaithiam ṭulmi an um ngaingai ahcun nanmah ih ruang bikah Khrih hmaiah ka ngaithiam a si. Cutiin ka ngaithiamnak cu Satan in kanmah hi in neh pang hlah seh ti ka duh ruangah a si. Satan ih tumtahmi le kan thei ṭheh fawn. Troas khua ah Paul thinlung a har. Khrih Thuthang ṭha phuang dingin Troas khua ka thlen tikah Bawipa in cutawk ih hnaṭuan dingin sangka i onsak tiah ka hmu. Sikhalsehla kan unau Titus cutawk ih ka hmuh lo tikah ka thin a har nasa. Curuangah anmah cu cibai buk ta in Masidonia lamah ka feh. Khrih thawngin nehnak. Pathian hnenah thangṭhatnak um ko seh, ziangahtile Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin Khrih ih nehnak puai sungih a fehtu ah Pathian in in hruai vivo. Khrih thuhla cu khuazakip ah rimhmui bangin zaiter dingah Pathian in kannih cu in hmang a si. Ziangahtile kannih cu Khrih in Pathian hnenih a pekmi zihmui rimthaw bangtuk kan si. Cuih zihmui cu rundamnak lamzin ih a feh rero laimi hnenah le hloralnak lamzin ih a feh rero laimi hnen khalah a thleng ṭheh a si. A hloral cuahcomi pawl hrangah cun hi rimhmui cu an thihnak rimsia a si ih, rundamnak a ngah lai rerotu pawl hrangah cun nunnak petu rimthaw a si. Cubangtuk hnaṭuan khung cu zoso a ṭuansuak thei ding? Kannih cu Pathian thu kha man olte men ih a zuartu pawl bangtuk kan si lo. Pathian ih thlahmi kan si ruangah Khrih riantu kan si ti thei in a mithmuh ah thinlung takte in a thu kan phuang a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.